koj muab tso rau hauv YouTube los tau los mas. Tab sis mas koj txhob tso, tab sis koj txhob tso qhov kuv tham xav thoob ni na, rau qhov kuv tsis xav tawm tsam cov Hmoob Meskas mas. Tham rau Hmoob Meskas ces muaj muaj lus, yog kuv tawm tsam ces kuv los cem nej cov Hmoob Nplog kom nej tuag mus. Thaum ntawd yog hais hauv YouTube xwb, yog dhau sab saum no mas lam hais ua si xwb na. Zoo cov me nyuam yaus sib cav sib ceg xwb os. Mas kuv tham qhia koj, yog koj yuav mus cav sib cav sib ceg mas koj tsum mus nrog tus tod tov loos zoo na. Tov loos zoo ces koj mus cem tus tod mob mob cuag li na. Ces kom mob li mob tau. Tab sis yog sib ceg kom tau nyiaj YouTube xwb. Tiam sis koj txhob qhia kuv lub tswv yim no rau leej twg li os. Qias neeg cov lus phem cov lus tsis zoo uas peb tau hnov los no yog ntsa yeej dev ntsa yeej vaub tsuab qias neeg tuag aws no cov lus na. Nws yog ib tug txiv neej yawg, tab sis nws tsis yog txiv neej yawg ho no, nws yog ib tug dev xwb na. Ces nws los qhia cov lus no rau kuv hais tias kom kuv kav tsij mus cem lawv li ub li no no, tab sis kuv tsis ua li nws hais na. Nws cov lus no twb tsis yog lus neeg ho lus dev xwb ne. Es ib tug txiv neej yawg es nej sim xav seb puas hais lus li nws hais mas, puas coj li nws coj mas. Ib tug txiv neej yawg tiag ntse ntsuav, nws no niam hluas hluas los cas plaub hau txheeb tas plaub hau dawb tas do pliaj dus li no es tseem hais ib co lus zoo nkaus li me nyuam yaus xwb na. Peb rov qab mus mloog nws cov lus tag tso kuv mam li rov qab los teb niag dev no. Qhov no yog qhov tseem ceeb mas. Nco ntsoov, peb tuaj sib ceg saum YouTube sib ceg lom zem xwb na. Kuv cog lus hais tias kuv tsis cem nej li os, cem nej tau dab tsi os? Nej tseem yuav mus npaj nej lub neej tom ntej, kuv cem nej tau dab tsi na? Cem tsis tau. Ho yog koj yeej muaj neej lawm es koj yeej muaj txiv khov kho, koj tuaj thab no kuv cem ntag. Tab sis koj tseem hluas hluas, koj tseem hluas hluas koj tseem yuav los mus coj peb tej me tub me nyuam cov tseem yau yau, koj tseem yuav los mus qhuab qhia lawv, cem koj tau dab tsi na? Cem koj mas kuv yuav mus cem tus mab tus suav kuv thiaj cem os. Koj yog ib tug ntxhais Hmoob kuv cem koj tsis mas, kuv tsis cem koj li os. Tab sis kuv faj ib lo lus rau koj tseem ceeb na. Koj xav hais kuv li cas los tau tag nrho na. Koj yeej meem hais kuv kom mob li mob tau, tab sis mas tsuas yog kom koj tau nyiaj YouTube xwb mas na. Kuv tsis cem koj, vim kuv yog neeg ntse ne. Koj cem kuv mob mob es kom neeg tuaj saib coob coob kom koj tau nyiaj YouTube xwb, qhia koj na. Tiag tiag na. Koj xav xav tias ab ntsa yeej tsam koj lam dag no, kuv tsis dag koj. Koj yeej meem cem kom mob li mob tau es kom neeg tuaj saib coob coob xwb mas na. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yog ib tug neeg to taub heev os. Kuv to taub ntawm cov poj niam thiab cov txiv neej tib si na. Es tsuas koj tau nyiaj YouTube xwb ces kuv zoo siab twj ywm tias, o, yog zaum no Poj Ntsais tau nyiaj YouTube lauj no xwb los mas. Ok, bye bye, koj tsis zoo siab na. Muaj tsis nyuaj siab hu nrog kuv tham nawb mog. Peb lam yog hais tias xeem Yaj thiab xeem Thoj xwb os. Peb yog tib tsev neeg xwb os. Lub caij puag thaum ntuj tsim teb raug los peb yog tib tug niam tib tug txiv yug xwb, tab sis mas lub npe hu ua Yaj no ces tom qab no coob coob ces npau taws ces cov niag laus sib ceg ces, o, yog peb mus ua peb xeem Yaj lawm os. Ho muaj ib tug hu ua Thoj no ces sib ceg sib ceg ces tom qab no coob coob ces tsis sib haum li ces peb mus ua Hmoob Thoj no xwb na. Cov lus qias neeg, cov lus phem, cov lus txwv kom tuaj hais lus phem, ces yog Vam Yeej tuaj txwv kuv na yom. Thaum xub ces Vam Yeej hu los rau kuv ces Vam Yeej hais li no: Paj Ntsais, koj txhob xav li cas thiab koj txhob kaw kuv cov lus os. Es no kuv qhia ib lub tswv yim rau wb tuaj khwv nyiaj yom no na. Ces kuv hais tias, lub tswv yim tuaj khwv nyiaj es khwv li cas? Koj txhob tau kaw kuv cov lus es kuv mam qhia os. Kuv tias, kuv tsis tau kaw, kav tsij qhia los mas. Koj tuaj cem kuv kom mob tshaj plaws, li qhov uas nws nyuam qhuav hais tas na, koj tuaj cem kuv kom mob tshaj plaws, koj tuaj rhuav kuv kom mob tshaj plaws es kuv mam tuaj teb koj es wb sib ceg rau saum huab cua no na yom. Nws hais li ntawd rau kuv ces kuv tias, u, kuv tsis ua li ntawd os, txoj xwm ko ces twb yog txoj uas thaum i Yaum Thoj tuaj hais rau Pha La Vej, kom Pha La Vej thiab Yaum Thoj nkawd sib ceg ntag, tom qab no nkawd thiaj muaj teeb meem. Kuv tsis ua li ko, thiab koj yog ib tug txiv neej yawg ua li cas koj ho muab lub tswv yim ko mas? No ces nws tias, tswv yim khwv nyiaj na, cas koj tseem tsis kam thiab no na yom. Ces nws hais ntau lwm rau kuv ces kuv tsis kam ces nws thiaj kaw cov lus no los hais kuv no. Mas nws yog tus tuaj thov kuv, nws yog tus tuaj hais kuv kom wb tuaj sib ceg saum YouTube no kom nws tshooj YouTube thiaj nce, kom nws tshooj YouTube thiaj li no tau nyiaj, vim ua li ntawd ces nws tshooj YouTube tsis nce no na. Ces no nws yog tus uas hais txhua yam lus thiab nws yog tus uas tuaj txwv kuv txhua yam. Tab sis kuv yog ib tug poj niam ruam ruam xwb tab sis kuv tsis lam ntseeg tus no Vam Yeej dev no na. Hnub no Vam Yeej tuaj cem tuaj hais kuv txhub rau qhov ploj cem rau qhov tuag. Yog Vam Yeej hais lus zoo tej zaum kuv yuav tsis muab Vam Yeej cov lus coj los tso rau saum no thiab. Tab sis Vam Yeej tuaj hais lus phem rau kuv, tuaj hais lus tsis zoo rau kuv, tuaj cem tuaj saib tsis taus kuv. Qhov Vam Yeej tuaj cem kuv no no mas Vam Yeej twb cem ob zaug rau zaum no lawm na. Zaum thib ib ces niag Vam Yeej dev no na, nws tuaj cem ces nws cem Nkauj Ntses wb, os tsis yog Nkauj Ntses, nws tuaj cem no Mim Kwm wb na. Ho zaum no ces nws tuaj cem kuv na. Niag txiv dev vwm txiv dev xiam hlwb xiam oob qhab no kuv xav hais tias noj tshuaj tuag tau thiab mus nyob tom tsev xiam hlwb tau. Niag ntsej muag dev, kuv hais rau koj hais tias koj mus nyob tom tsev xiam hlwb tau lawm, vim koj yog ib tug neeg xiam hlwb heev, ib pliag koj hais ib yam, ib pliag koj hais ib yam, koj hais tsis raws li uas no koj tej lus uas koj no tau hais rau kuv ntau tsav ntau yam na yom. Yog li ntawd peb mus mloog nws cov lus ib qho zuj zus tso kuv mam teb nws ib qho zuj zus na. Ib daim av luaj xib teg no nyob los ruam npaum nej ko los. Ruam li koj ntag los ib tug txiv neej yawg. Cas tsis tuag thaum koj niam koj txiv nyuam qhuav yug los na, es liab ntsha tsuas na. Paj Ntsais, yog koj tuag thaum ntawd lawm ces twb tsis muaj tej teeb meem loj sawv loj tag npaum li no na. Koj twb ze rau qhov yuav tuag os, niag tsov tom niag Ntsa Yeej liam txwv, koj twb ze rau qhov yuav tuag lawm. Kuv xav hais tias xyov koj yuav tuag hnub twg koj twb tsis paub os. Tus yuav tuag, tus uas yuav mus khawb qhov hleb qhov ntxa tos ces yog koj lawm. Koj tus neeg ntawm ko, koj xav tuaj thab kuv heev puas yog? Niag tsov tom tsw ntxhiab, niag tsov tom laus. Koj puas paub tias tam sim no neeg ntiaj teb cem koj txhua tus, es koj yuav mus kaum qhov twg na kuv nug koj na? Tsis tas li no Nkauj Lug muaj Nkauj Lug txiv na. Nkauj Lug yog ib tug neeg pab teb pab chaw. Cas koj cia li mus cem Nkauj Lug thiab? Qhov no kuv mus mloog Nkauj Lug, kuv mloog me me xwb na. Koj muaj tus qab ntxhiab tsis mus cem Nkauj Lug. Es kuv sim nug koj sob, koj muaj tus qab ntxhiab tsis los cem kuv? Ha, niag txiv dev liam txwv, niag txiv dev tsis muaj chaw nyob, niag vaub tsuab, niag neeg qias neeg. Zoo li ko ces tuag zoo dua. Koj tus ntawm ko koj tsis tsim nyog ua neeg nyob na. Koj tsis yog ib tug neeg xum npus na, koj yog ib tug neeg xiam hlwb na. Ntsa Yeej, niag Ntsa Yeej dev, niag tsoob dev. Koj ces ntshe dev tsoob koj muaj thiab ntshe koj tsoob dev xwb, koj thiaj hais cov lus zoo li ko. Ib tug txiv neej yawg nyob rau ntiaj teb no puas muaj tus neeg hais lus li koj mas? Koj muaj tus qab ntxhiab tsis mus cem Nkauj Lug. Tus neeg ruam tshaj plaws na, nyob hnyav av xwb na. Yog ruam npaum koj, yog kuv ruam npaum koj ces kuv yeej cia li tuag li xwb hos. Kuv yog neeg ntse kuv tsis ruam li koj, koj yog ib tug txiv neej yawg plaub hau dawb tag li koj. Tus twg koj mam tuag na, kuv nug koj na. Koj niaj hnub mus cem neeg rau ub rau no na, tus twg koj mam lwj, tus twg koj mam tuag. Koj twb lwj lwj os. Ua ntej na Paj Ntsais, yus yuav mus cem neeg yus yuav tsum paub hais tias tus neeg ntawd puas txhaum na. Twb tsis txhaum li tus vauv Yeej Lauj na koj cia li mus cem. Es yog li ntawd koj yuav tuaj cem kuv es kuv puas tau txhaum, kuv puas tau ua dab tsi rau koj na? Niag yawg ntxoog, niag yawg dab. Ceev faj koj tus kheej na, tsam nyob nyob koj cia li tuag twj ywm os mog. Ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, koj xav hais tias koj cov lus koj tuaj cem kuv no na es teb chaws nim qhuas qhuas koj, es ntshe teb chaws yuav hais tias ntuj, cas peb tus Ntsa Yeej no es yuav zoo ua luaj li na. Cas peb tus Ntsa Yeej no es yuav txawj tham txawj cem neeg txawj hais neeg ua luaj na. Es ntshe teb chaws yuav qhuas qhuas koj yog. Kuv hais li no rau koj, ib tug txiv neej yawg, yog txiv neej yawg tiag tiag lawv tsis lam liam txwv li koj. Lawv tsis lam zoo ib yam li tus dev vwm li koj. Koj mas yog ib tug dev vwm tiag tiag. Yog koj txhob mus nyob lub teb chaws Amelikas mas koj tuag ntev. Lauj na, koj cia li mus cem nws na, yog ua cas na? Koj pov txawj tu siab. Muaj ib hnub twg koj yuav tuag thaiv qab ke, yuav tsis muaj twg pom na. Tau luag pom koj pob txha qob tas, nas ntsooj nas kauv nas kos, kwv koj cov pob. Txhob mob mob koj siab, tsam ib pliag ces koj lam mob xauj rauj mob ntshav siab ces koj lam tuag nyuam ua koj txoj kev mob siab, koj txoj kev cem neeg, koj txoj kev iab liam neeg li ko na. Koj tsis yog ib tug me nyuam yaus, koj tsis yog ib tug hluas hluas lawm na. Hnub nyoog 50 xyoo, plaub hau do du li koj, plaub hau txheeb tas li koj na. Es tsim nyog koj tseem yog ib tug neeg hais lus zoo los rau ntiaj teb kawm, hais lus zoo rau ntiaj teb mloog mas, niag txiv dev liam txwv, niag txiv dev nyob qab choj. Ib tug neeg nyob qab choj li koj, ib tug neeg liam txwv li koj, zoo li koj es nqus mus nyob lub teb chaws vam meej, mus nyob lub teb chaws dav dav es tseem nqus yib thooj nrov dhuj li koj xwb es koj qhuas tias koj zoo no los. Nas ntsooj nas kauv nas kos, kwv koj cov pob txha ib ya pob txha mus nyob ib ce qaum, qab roob qab hav, qaum roob qaum hav, qab zeb qab ca. Ib tug txiv neej yawg mas ruam tiag tiag mas tshaj koj. Hais lus hais kom ncaj na. Cov neeg ruam li koj tsis muaj li os. Tsis yog hais tias yus hais lus tas yus hais tas mam xav. Es koj puas tau xav na, niag txiv dev, niag liam txwv, niag xyob txhiaj, niag tsoob dev. Koj cov lus koj tuaj cem kuv hnub no es koj twb xav tas thiab los los koj tsis tau xav na? Yog koj xav tas lawm puas tsim nyog koj tuaj cem kuv, puas tsim nyog koj tuaj hais kuv na? Es kuv niam txheeb niam ze koj ceg qab los ceg tes lawm. Es kuv ua cas lawm es niam mob deeg daws koj niag taub hau qau lawm? Niam mob deeg daws koj lub niag taub hau ntsa yeej ntawm koj. Ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, ceev faj koj lub taub hau ko na. Tsam ib pliag ces muaj ib hnub twg koj lub niag taub hau ko lam tuag ntsaub qab ntsis, tsheb lam mus sib nraus tom tej, lam mus ntxeev qab ke tom tej ces koj lam tuag tom tej na. Kuv hais li no rau koj, kuv nyob kuv chaw kaj ntug, lub ntuj nyob saud pom. Kuv tsis tau ntxo koj niag taub hau qau los yog tias kuv tsis tau tuaj thab koj, koj yog tus tuaj thab kuv os, niag txiv dev vwm os. Kuv hnub nyoog 35 xyoo xwb kuv yug me nyuam tas li na. Niaj hnub no me nyuam loj tas na, kuv twb tsis txom nyem li na. Cas koj thiaj tsis ua qhov zoo na? Koj mus cem Nkauj Lug, koj mus cem txhua leej txhua, koj tus ntxhais no tus txiv na, koj tus ntxhais no yog nws twb txhaum lawm los nws yog koj tus vauv na. Yog koj tus ntxhais no txog txij koj tus vauv ua heev rau koj tus ntxhais ces yuav tsum yog tim koj tus muam dev xwb na. Tus muam dev nyob hauv yus lub tsev os. Yus tus vauv los yog yus tus me nyuam, yus tus ntxhais los yog yus kwj ha xwb hos. Tes hlob tsuag tsuag ces coj los yus yam yus kom tas xwb hos, ruam nej ko na. Ruam npaum koj na Paj Ntsais. Mus nyob ib lub teb chaws Amelikas es ruam li koj los? Koj sim mus noog ib tsoom txiv neej yawg nyob rau lub teb chaws Amelikas ko seb puas muaj tus ruam hau npua, puas muaj tus ruam tsoob dev li koj mas. Neeg ntsej muag ruam ko, cas tseem yug los ua Hmoob ua dab tsi? Ruam tas npaum li ko es nyob hnyav av xwb os. Nyob hnyav av xwb, tuag zoo dua. Kuv hais li no rau koj na, muab cov lus no xa ncaj qha tuaj rau koj niag txiv dev liam txwv los yog niag xyob txhiaj. Yog koj tsis tuaj cem kuv ces kuv yeej tsis tuaj cem koj, koj tsis cem kuv ces kuv yeej tsis, koj tsis hais txog kuv ces kuv yeej tsis hais txog koj na. Niag ntsa yeej ntsa nees na, niag uas tsov tom niag tu zam. Zoo li ko na, es xyov koj puas tseem yuav muaj ib tug tub ib tug kiv nyob qhov twg yuav los thaj tsob koj na es koj niam qhuas koj tus kheej ua luaj ko. Kuv hais rau koj na, kuv nyob muaj neej muaj tsav, kuv nyob muaj niam muaj txiv khov kho. Koj tus ntsej muag dev ntawm ko, koj saib tsis taus kuv, koj tuaj cem tuaj hais koj cov niag lus ntawm ko, koj cov lus ko rov qab poob mus rau koj tej xeeb lwj xeeb leem, koj tej me tub me nyuam, kom lawv ces tsuas muaj npam, koj ces tsuas muaj npam, tsuas muaj tuag tsis tu siav es da quav da zis mus tas lub neej hos koj tej me nyuam ces kom tsuas muaj pluag txom nyem, poob hauj lwm, kom noj quav haus zis mus tag ib sim neej, tsis txhob ua lub neej vam meej, tsis txhob ua lub neej tsheej nyob rau ntiaj teb no na. Koj yog tus neeg siab phem siab dub, ntuj nyob saum ntuj yeej pom hais tias koj yog ib tug txiv neej yawg, koj ces tab nas los rhuav los cem los hais ib tug poj niam li kuv no na. Thaum ub koj twb hais tias koj zoo zoo li koj, koj mas koj tsis lam tau lam los cem poj niam, lam tau lam los hais poj niam no ne, niag ntsej muag liam, niag ntsej muag vaub tsuab. Tos txhua tus txiv neej hais tias niag ntsa yeej ko ces dev xwb tsis yog txiv neej. Cov uas tseem qhuas qhuas tseem tuaj tuaj koj tog na, koj twb muab lawv cem tsw quav txhi los lawv haj tseem tuaj tuaj koj tog ces cov niag no ces zoo ib yam nkaus li koj thiab mas, phim nkaus li koj, ua no tsoob dev ua txiv dev rau ub rau no ib yam nkaus li koj, tsis yog neeg yog dev xwb na. Es lawv thiaj li zoo nkaus koj, lawv thiaj puab puab koj qhab tshob na. Ib tug txiv neej mus nyob lub teb chaws Amelikas ua li cas tsis mus kawm txawj kawm ntse, ua li cas tsis mus kawm txog txoj kev paub txoj kev hais lus rau teb chaws kawm rau teb chaws yuav teb chaws mloog, es los hais lus zoo li koj es koj qhuas qhuas hais tias koj zoo zoo no los, koj cov lus koj ces dev twb tsis mloog lawm. Koj cov lus koj ces koj rov qab hais rau koj tsev neeg, koj rov qab hais rau koj tej poj niam me nyuam, koj tej tub tej kiv xwb, tsis muaj leej twg yuav, tsis muaj leej twg mloog koj tej lus li os. Ib tug dev liam txwv zoo li koj xwb, kuv xav hais tias koj nyob los hnyav av lawm. Kav tsij tuag mus zoo dua, kuv mas kuv tsis yuav, kuv hais leej twg mas kuv hais leej twg, kuv tsis mus lob toj lob pes. Kuv tsis zoo li niag txiv dev ruam liam txwv qe qauj ko, ib pliag mus lob kab yeeb, ib pliag mus lob nom yeej, ib pliag mus hais kab npauj, ib pliag mus hais nkauj lug. Kuv tsis li ruam liam txwv li koj na, kuv yog ib tug poj niam tab kuv hais koj ces kuv hais koj xwb, kuv tsis mus lob tom tej pem tej na. Niag txiv dev, niag tsov tom vaub tsuab nyob qab choj. Ib tug neeg zoo tiag tiag, koj mus noog ntiaj teb no hais tias ib tug txiv neej tsheej haj txim txiaj es puas zoo li koj lawm? Puas lam tau lam mus cem luag tej, lam tau lam mus ua dev vwm nqov ntuj, mus thov kev tuag mus phov siav tuag zoo li koj na? Kuv hais li no rau koj na, yog koj xav hais tias koj tseem xav ua neej nyob thiab koj tseem xav hais lus tshwm rau ntiaj teb no ces hais lus zoo me ntsis, tsam tus yuav tuag sai sai yog koj, tsam tus uas txoj sia yuav tu tom ntej no yog koj na. Es muab cov lus ntawm no faj ncaj qha hais ncaj qha mus rau niag txiv dev liam txwv ntsa yeej yaj. Koj ces sim neej no yug los yuam kev rau tsev Hmoob Yaj lawm xwb. Hmoob Yaj tiag tiag, Hmoob Yaj ntse ntse, Hmoob Yaj paub paub tab, Hmoob Yaj ua nom ua tswv tshuav, Hmoob Yaj noj taus hais taus, Hmoob Yaj tsis qias neeg liam txwv vaub tsuab li koj na. Cas koj tseem yug los poob rau Hmoob Yaj tsev neeg thiab? Niag ntsej muag qias neeg, ntsej muag laus, niag ntsej muag vaub tsuab. Koj tus niag neeg ntawm koj es qias neeg zoo li koj xwb es koj tshooj YouTube thiaj mus tsis taus thiaj tsis muaj leej twg caum tsis muaj leej twg saib koj li mas. Niag txiv dev, niag tsoob dev, niaj hnub tsoob qaib xwb sav koj na. Niaj hnub tsoob qaib, niaj hnub txiag qaib, niaj hnub ntxuav qaib xwb. Es koj qhuas tias koj yog ib tug txiv tsev zoo no. Koj yog ib tug txiv dev liam txwv tshaj plaws na. Kuv hais rau koj lawm, sob lus no kuv hais mas kuv tsis noj leej twg nkaub tuav leej twg npe, kuv tsis hais txog leej twg li os. Fi ncaj qha mus rau ntsa yeej dev, ntsa yeej tsoob dev tsoob niam tsoob qaib tsoob npua xwb na, kuv tsis hais rau leej twg na. Niag ntsej muag tuag. Koj tuag, koj tom koj lub niag qhov hleb, txhob tsa tsa tswv txiag los tsam ib pliag ces koj txiv txhia dhia hlo na, niag ntsej muag dev. Laus plaub hau txheeb tas li ko lawm na es tseem los cem poj niam, tseem los hais cov lus ko rau poj niam. Tus yuav tuag tus yuav mus khawb qhov faus koj ces tseem yog koj rov qab mus ua rau koj xwb mas. Niag ntsej muag tuag, niag ntsej muag liam, niag ntsej muag xyob txhiaj.